Һаумыһыз кескәй тамашасылар. Сәлем, малайлар һәм кыздар. Бөгөн беҙ ҡаҙ батшаһы менән һеҙгә төлкө менән бүҙәнә тигән әкиәт уҡыйбыҙ. Өлгөргән ағыш араһында бүҙәнә йөрөп ята ине ти. Шунда яҡында ғына күләгәле әлһерәп бөткән бер ас төлкө ята ине ти. Бүҙәнә килде лә шул төлкөнөң ҡолағына ҡунды. Төлкө асыуланып, һелке башын бүҙәнәне ҡолағынан төшөрҙө. Бер ҡабымға етмәҫ башың менән бимазалап йөрөгән булаһың. Хикмәт зурлыҡтамы ул? Бына мин бәләкәй генәмен. Ә шулай ҙа һине туйғансы ашата алам. Эште хәйлә менән эшләй белеү ҙә ул. Тик бынан күҙ көйөгө. Нишләп инде бүҙәнә төлкө саҡлы төлкөнө туйҙырғансы ашата алһын? Ышанмаһаң, бына күр. Хәҙер мин һине туйҙырам. Хәҙер мин юл өҫтөнә сығам. Һин юл ситендә, арыш араһында ҡасып ҡына ят. Мин бырылдап осоп киткәндә генә һин юлдағы аҙыҡты алып, бына шул урынға килерһең дә тәмләп тороп ашарһың. Төлкө юл ситендә йәшеренеп ятты. Бүҙәнә арлы-бирле сәбәләнеп йөрөй башланы. Шул ваҡыт иң баштарына ура ҡалған ир менән ҡатын килә ята икән. Ҡатын ҡулына төйөнсәк тотоп алған. Ҡатын юлда бүҙәнәне күреп ҡала ла: Атаһы ҡараны бына бүҙәнәне. Шундай һибет, хатта осала алмай. Тотоп алайыҡсы үҙе, бешереп ашарбыҙ. Бүҙәнә ите бик тәмле була тиҙәр. Шул. Шунан былар икәүләп бүҙәнәне тотмаҡ булалар. Ҡатын төйөнсәген юл ситенә ҡуя ла бүҙәнәне баҫтыра башлай. Бүҙәнә осмай ҙа, ҡасмай ҙа, тоттормай ҙа ти. Шулай ҡыуып йөрөй торғас, бүҙәнә пырылдап осоп китә. Ир менән ҡатын ауыҙҙарын асып тороп ҡалалар. Төлкө ҡабып ала ла теге төйөнсәкте. Юл ситенә ҡаса. Шунан төлкө теге төйөнсәкте асып ебәрһә, эсендә тауыҡ ете ята ти. Төлкө рәхәтләнеп ашай башлай. Бүҙәнә ҡарап тора. Ә теге ир, ҡатын буш ҡул менән ҡайтып китәләр. Төлкө ашап бөткәс: Хикмәт ысынлап та ҙурлыҡта түгел икән шул. Һинең кеүек хәйләкәр булыу ҙа икән. Ярар, бүҙәнә дуҫ, һин минең тамаҡты туйҙырҙың. Быныһы өсөн ҙур рәхмәт. Хәҙер инде һин мине бер рәхәтләндереп көлдөр инде. Һине көлдөрөп ултырырға хәҙер минең ваҡытым юҡ шул. Кис менән көлдөрөрмөн. Хәҙергә һин ошонда ятып йоҡла. Кискә табан мин һинең яныңа килермен. Кискә табан төлкө уяныуға бүҙәнә лә килде. Төлкө дуҫ! Төлкө дуҫ! Әйҙә, ауыҙың ҡолағыңа тиклем йырылғансы, рәхәтләндереп, көлдөрөп алып ҡайтайым үҙеңде. Әйҙә. Бына улар ырҙын буйлап бер ауылға, баяғы ураҡсаларҙың йортона килеп керҙеләр. Йорт хужаһы ҡаҙыҡ ослай, ә бисәһе һыйыр һауа ине ти. Төлкө ҡасып ҡына күҙәтә башланы. Бүҙәнә ҡатындың һыйыр һауған ерендә аяҡ аҫтында ураланып йөрөй башланы ти. Ҡатын бүҙәнәне танып ҡалды ла: «Эй, атаһы ҡарәле,
Безне ашамһыҙлык ҡалдырған баяғы бүләнә йортобоҙға килгән тотайыҡ, дип ҡысҡырҙы ди. Ире ҡаҙығы менән киҙәнгәйне, бүҙәнә һыйыр мөгөҙөнә килеп ултырҙы. Ого! Яңынан киҙәнеп, һыйырҙың мөгөҙөн саҡ ҡына һындырмай ҡалды ди. Һыйыр ҡурҡып, һөтлө күнәкте тибеп ауҙарҙы. Һөт, ҡатын һөт түгелгән ергә тайып йығылды ди. Төлкө ауыҙы ҡолағына тиклем йығылғансы, быуыны ҡатып көлдө ди. Үҙе көлдө. Үҙе бүҙәнәнең хәйләһен отоп ултырҙы ди. Бына шунан бүҙәнәнән өйрәнеп, төлкө хәйләкәр булып киткән инде тиҙәр. Инде ҡыҙыға тейәр. Ҡыҙыҡ һиңә оҡшанымы? Ие, оҡшаны. Тыныс йоҡо һеҙгә, балалар. Тыныс йоҡо.